Allez, allez, une histoire. Il était une fois. Bonjour à tous, bonjour chers petits amis. Aujourd'hui, Albina, la belle girafe blanche, d'après une histoire de Florence Guiraud. Albina la girafe avait de grands yeux noirs, un long cou et 4 pattes bien solides. Elle aimait gambader sous le soleil de la savane. Elle était gentille, mais elle ne souriait jamais, car elle était blanche, toute blanche. Elle aurait tant voulu être comme les autres girafes, avoir une peau avec de belles taches dorées. Un matin, Albina se désaltérait au bord de la rivière. L'eau, tel un miroir, lui renvoyait son image. Alors elle était songeuse, et elle se contempla un moment, un si long moment qu'elle en oublia de se relever. Elle resta immobile presque 1 heure sous les rayons du soleil, et non loin de là, un babouin l'observait. « Hé, attention Albina, ne reste pas aussi longtemps au soleil, il va te brûler les fesses, et bientôt tu auras un derrière tout rouge comme le mien. Et demain, quand tu te réveilleras, ta peau sera toute cramoisie. » Albina se redressa vivement. Elle ne voulait pas avoir les fesses rouges, comme le babouin. Non mais, qu'est-ce qu'il est moqueur! En revanche, de belles taches dorées. Pourquoi pas? Elle venait d'avoir une idée. Si le soleil peut changer la couleur de ma peau, je vais enfin pouvoir ressembler aux autres girafes. Il suffit de m'installer au bon endroit pour que le soleil dessine de belles taches sur ma peau toute blanche. Sans plus attendre, Albina s'installa derrière un arbre aux feuilles rondes et clairsemées, puis elle attendit. Le soleil était de plus en plus haut dans le ciel. 1 heure s'écoula. Les rayons du soleil avaient dessiné sur la peau d'Albina de belles taches rondes. Un rire moqueur la fit tressaillir. « Albina, que t'arrive-t-il? Tu as envie de me ressembler? Oh, très réussi ton pelage de léopard !» Albina était vexée, mais elle ne se découragea pas. Elle attendit que les taches disparaissent et s'installa cette fois derrière de hautes herbes. Le soleil était de plus en plus chaud. 2 heures passèrent. « Oh, mais c'est Albina, la girafe! Oh, mais comme c'est drôle! Tu as les mêmes rayures que moi maintenant !» C'était le zèbre farceur. Albina ne voulait sûrement pas ressembler à un zèbre. 2e expérience ratée. Quelque temps après, elle se plaça fièrement sous les branches de fougères. Le soleil était maintenant brûlant. Un long moment s'écoula, puis tout à coup, un bruissement la fit sursauter. C'était Malou, l'autruche, qui s'avançait avec grâce. « Ah, Albina, ne reste pas si longtemps au soleil. Regarde, ta belle robe blanche est devenue toute striée. Oh, très chic ton costume en plumes. C'est pour aller danser ?» Albina n'aimait pas Malou, mais ressembler à un plumeau, très peu pour elle, non. Elle commença à se décourager. « Bon, j'essaye une dernière fois, se dit-elle. » 3 jours plus tard, après avoir retrouvé sa peau blanche, elle choisit de se tenir sous les feuillages d'un grand acacia. Tout d'un coup, elle entendit « Oh, très réussi ta peau de croco. Un peu ridicule, mais super. Dis-moi, c'est pour faire rire les copains, cette peau de croco ?» Ah, c'en était trop. Albina était désespérée. Elle n'avait réussi qu'à se ridiculiser auprès de tous les animaux. Elle ne voulait pas ressembler ni à un léopard, ni à un zèbre, ni à une autruche, et encore moins à un crocodile. Et les journées passaient. Albina s'était résignée. Elle ne songeait plus à transformer sa robe blanche. Depuis des semaines, le soleil enveloppait la savane. Les lacs étaient presque à sec, et l'eau commençait à manquer dans les rivières. Les animaux étaient très inquiets. Alors ils se réunirent autour du vieux et plus sage d'entre eux, Baron l'éléphant. « La situation est grave. Nous devons quitter cette région et nous établir plus loin, là où nous trouverons de l'eau. Ce soir, nous allons tous nous rassembler et nous partirons
quand la fraîcheur de la nuit sera installée. À la tombée de la nuit, tous les animaux de la savane étaient là. Le vieil éléphant s'avança et leur dit « Il faut quelqu'un pour nous guider, quelqu'un de grand, de sage, en qui nous avons confiance, mais surtout quelqu'un que tout le monde voit, parce que la nuit, il fait tout noir. » Les animaux se regardèrent. La couleur de leur pelage était fade et terne, des bruns, des gris, des beiges, rien de bien lumineux. Soudain, une petite voix s'éleva. « Albina, Albina !» cria l'autruche. « C'est bien elle qui peut nous conduire. Son pelage est si blanc qu'il brillera dans la nuit. » Et le cortège se forma. Albina se retrouva à la tête de tous les animaux. Elle marchait dignement, consciente de l'importance de sa mission. Elle souriait dans la nuit. Elle était fière, très fière d'être toute blanche. Chacun son chemin dans la vie. Il faut s'accepter tel qu'on est et mettre en valeur tous ses atouts. Au revoir à tous.